rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya tabi peninga tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai kitai ke sekali tu iya nya tusun ti ke 107 iya ke penudi bendar kitai mending ka cherita empari ke bejuluk Tempan Besi. Nyadi ba tusun ti ke 106 nyin tadi kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang penatai sida empari ba tengah laman iya nya tengah laman rumah sida iya empu ba kaki bukit Kelatai. Lebuh nya sida serumah ke dulu kenaga endang udah sampal nganti ba tengah laman sedia enggau piring enggau ading dikena nyambut sida tiga nya tadi. Lebuh ke miring nya dia empari seduai apai iya disambut ngena piring lapan lalu lemai digaga ke piring turun tujuh. Laban nya nyadi ke jamban dititi iya niki ke rumah mai anak ke dikandung ke iya baru tiga bulan. Aaa nya alai udah tembu miring nya tadi dia naga perlu miau piring tang bala mayuh ke ninga ke jerita tu. Enda ibuh mega kitai au ninga ke leka biau nya laban ne nadai utai ke nyengala disebut iya laban nya tadi tak semina biau dikena nyambut penatai sida empari. Ke baru udah datai ari menua Kunchit Kemali. Nya alai udah tembu bebiau dia empari perlu mansang ngagai kaki tangga ke alai babi belang endang udah dipelintang ke sida dia. Datai dia empari perlu manchak babi nya ngena sangkuh peda kenu darah iya penyum mengkeching. Lalu maya nya apai iya Bujang Rengan seduai bini iya Lemai bediri ba belakang iya. Udah babi nya mati, nya baru inya lalu nyerayung menantu iya ngena pua kumbu. Nyadi piring turun tujuh tadi endang dengkah orang ba tangkal tangga tujuh betangkan ari kaki nyentuk ke ngagai pala tangga. Lalu sumpit tapang lalu digembar ke orang ba lalau ari sepiak-sepiak. Laban lemai ke endang empu pengawa ke ditiki ke nya tadi dia iya meh dulu niki da seorang udah nya lalu ditangkan ke laki iya empari ari belakang empari nya Bujang Renggan lalu ari belakang Bujang Renggan nya Inja. Udah nya baru naga enggau sida bukai. Au ba pala tangga sida sebuat pan lalu dibiau baru ga ngena manuk labang sebedau sida iya bejalai ngindik ruai. Berengkah ari pala tangga orang lalu betabuh ngiring sida sebuat nengah ruai. Orang ke ngulu ke bala ngesan menira iya nya rebak lalu ditangkan ke bala sida chala. Semua sida serumah maya ke nyambut penatai sida empari nya tadi endang ngena ngepan memagang nyentuk ke anak mit iya ke udah nemu sirat sigi ngena sirat lalu sida ke indu iya ke udah nemu bekain semua ngena kain tenun magang. Nya alai amat chukup rami sida nya tidak serumah tadi berengkah hari lemai nya tiga kali sida iya besundang bejalai nengah ruai nya baru sida iya duduk mai lemai tu tadi nama nya ke tama ngagai rumah nya tang deh lemai tu tadi. Lalu dibai entua iya inya tama ke bilik lalu duduk ke iya ba tikai bebuah. Naka pemanah-manah danyam endu dara seripah nya ga bunsu pelepah pandan bekuang. Lalu diduduk ke entua iya inya ba tikai anyam sapar dua dipeda manah baka ngambi gambar remaung sana nya ga danyam endu dara sia datai ari lempa madam semarang. Naka meh pengagai inya nyambut menantu iya laban endu lemai ga ukai indu sengapa indu pia. Endang sigi indu ke pandai dichunggai ujung jari. Sigi indu ke pintar tajam ati. Sigi indu ke tau nengkebang, tau muntang, tau ngar, tau nakar. Indu kena landik ngama ai lia ba pala dulang midung sigi indu ke tau nyagam ai garam ba bungkan buluh laung. Sigi indu kanus tepus nyuntai indu bantang tiang meligai. Nyadi empari ka bebini ngambi lemai nya tadi kitai sama nemu ari pun cherita ne endang ari asuh Keling seduai bini aku mang. Terubah suba ukai enda iya nya tadi ka jadi enggau endu dara samban empari tu suba anak jembu seruai seriu. Tang ga nyau udah nya nyu enda nyadi seduai iya jadi. Dia disamban lalu jadi enggau iluk iya kendang udah nyadi bujang berani udah seduai selanyat ke selalu begulai enggau empari. Ngereja pengawa kin kia ke sebedau nya suba maya sida iya agi bujang. Nyadi Luak seduai Samban udah bisi anak dua iku. Siku lelaki ke benama Isau lalu iya ke indu benama Jeburi. Pia ga Selanjat seduai Uchi Sama ga udah bisi anak tang orang ke empu cherita tu nya tadai tadi nya nadai ga madah ka aku berapa iku anak seduai iya. Au bini empari lemai baru betubuh bisi tiga bulan lebuh sida ke datai ba menua uhh datai ari menua Kunchit Kemali. Nyadi aku nyau ari pemulai iya ari menua entua iya. Menua entua iya Kuchit Kemali nya deh. Empari nadai tentu pengawa tak semina ngemeranka pengawa ba rumah panjai begulai enggau apai seduai indai iya. Aaa kandung lemai pai nyau mega besai-sebesai. Nyuapus ga bulan sigi nyau ga ngerampit bulan sigi enda merasai dia dikandung lemai panyau manggai ke lapan bulan. Lebuh kandung iya nyau manggai ba bulan ke lapan dia mayuh endar utai ke nyelai nyadi mung te ukai semina ba bilik sida empari aja tang mega tak sebelah-belah rumah. Enggau ngelingi rumah sida empari nya tadi. Enti maya bulan kembung di langit din, dia ular endang enda tau nadai datai ku cherita tadi. Ukai siku ukai dua tang meta nyau bekemisih sida tu tadi bebalut niki ke rumah. Pia ga sida nya tadi ukai sebansa aja tang meta macam-macam ular sida ke datai nya. Bisi nya besai, bisi mit, bisi pandak, bisi panjai nya tadi lalu pala sida iya pan mayuh enda sebaka. Bisi nya segala, bisi nya lunchong, bisi nya pelimping, bisi nya segi empat, bisi nya tadi tak kudul lalu bisi kedua nya tadi bepanga dua. Bisi betanduk sekeda ular ke datai nya tadi. Terubah ular tu ayan ku jerita dia sida empari serumah. Tak pepar meh sida ira ari ngagai puting setak laban takut enda kala meda utai bangat bansa nya. Sida ke datai nya endang datai ari tengah laman nya niki nengah tangga lalu tama dalam rumah lalu nuju ruai sida empari. Nyam sida iya nya tadi datai dia, sida nadai da peda. Lebuh niki nya aja ular tu da peda orang. Tang nyu datai ba ruai nya tadi sida iya ayas nadai dep enda entah dini. Tak lesap. Tang pintu sida empari sigi munyi ke bisi orang nukang ke. Munyi ke retikap ditikup ke berari pintu nya. Munyi orang tama munyi orang masuk dah. Nya alai meda sida serumah nyau begau rari tadi dia empari lalu enda ngasuh sida takut. Anang takut kita meda sida nya. Sida enda nganu. Nyadi ti kita bisi te peda ke sida nya bisi ayan ba ruai tauka ba penyurai kita. Kita tau nyendia ke piring mata ambi ka semakau daun ruku sirap pinang asi enggau garam sereta engkah ke telu manuk. Tunga ke piring nya bua ba mua ular ke datai ba ruai kita nyin tadi. Dia kita lalu besampi. Nyadi besampi nya nitih ka penau kita meh. Baka ni ko gaya kita nyebut sampi kita minta utai ba sida iya. Ti kita bidik kita lansik bisi utai ka temu kita udah nya diberi iya. Piring kita nya lalu engkah ba penyurai tiga hari anang mindah ke iya. Pia ku Empari ngajar sida serumah. Nyadi bala ular nya tadi ukai tiap hari ke sida nya datai ne. Tang enda tau enda sekali ba tiap bulan kembung. Bansa ular ke penudi bendar datai nya ku jerita siku belalang enggau siku sawa. Ku sida ke meda nya. Pemesai belalang nya engka iya bisi iya mesai pah. Nya chelum menyeling. Lalu sawa nya kai bisi mesai giling idas. Nyin nadai agi ukir sawa nya tadi. Empa pemesai iya. Kedua-dua seduai nya tadi sama bisi tanduk. Ti seduai iya datai. Baus babi. Lalu pia mega udok nekus magang rari tang enda nyalak. Kekadang seduai tu tadi tak semina dipeda orang lebuh seduai niki tangga. Sereta pala seduai masuk tama rumah seduai nadai dipeda agi. Ti seduai datai amat tak sai ke berinyut rumah sida empari tadi. Au kelimpah ari bala ular ke mayuh datai nya tadi dia sida iya kala mega meda nyemayar tauka nyelipan pan nyau beterayap ayan sebelah ruai. Baka nya ke tadi sida nya sigi enda ngachau tang orang takut meda iya. Kati ku enda takut kitai meda utai baka nya eh. Anang agi nyau beserayap kian. Ndai iya siku da peda kitai, kitai kadang-kadang nya rauh ati kitai tekenyit. Ya. Au nya kepuas sida kayan bansa nya tadi orang pan nyau nyau enda takut ga orang nyau nyau teleba dah sida nya tadi. Semina sida enda ngachau aja. Tak da kemata ke sida pia aja meh orang nya tadi. Bansa nya ular ke nya nyemayar nya baka nya enda da tegu sida iya. Oh maya lemai tu ka ribat betubuh bisi iya sigi enda dasuh entua iya gawa tauka mindah jauh. Mandi deh dalam rumah ku jerita empa penyiru entua iya enggau lemai. Maya nya anak sida icha sida sina enggau sida bukai sida ke indu sigi nyudah ngangkat kediri dara magang. Pia ga sida ke laki bekasa geruna anak naga seduai sina sigi udah bujang endar. Nya alai nyau mayuh meh sida iya besaup deh. Besauk ke ai dikena lemai tu tadi mandi. Pia ga inya pan nadai tentu nyengala gawa berat laban ke selalu dibantu sida serumah meda iya nya nadai tubuh ngereja pengawa. Nyadi sekumbang bini iya ke ribat tauka ngandung nya tadi dia empari sigi tak naka iya meh tudah tuai tu bepenti. Keba iya jarang endar nurun ke tanah tauka ngereja utai mayuh macam laban nangi ke diri tak kelanjur jari kelanjur kaki lebuh ke ngereja utai nya tadi. Apai iya Bujang Rengan sigi enda ngasuh iya ngereja pengawa. Au nyau datai ba maya iya beranak. Dia lemai perlu beranak. Tang maya iya ke ngadaka anak nya tadi enda baka indu bukai ah. Selalu orang beranak enda malam hari orang tauka muak ke dini hari. Tang lemai enda iya beranak maya tengah hari nampun. Iya berengkah radai maya orang indu berapi pagi. Nyadi kumbai lalu ada anak nya tadi meda iya udah radai. Enda ga. Nyau sepagi-pagi nya sida ke begau enda ga anak nya ada. Inya nya tusah ati meda menantu iya ke ngenat ka diri nyepi pemedis nya tadi lama endar lemai tu pedis da peda sida iya. Iya ke deka ngada ka anak iya nya tadi. Enda uji anang guai dulu ngenti ku ngabas iya pia ku rebak. Nyadi rebak tu menya sigi manang di menua sida iya din sebedau sida iya ke ditaban ke empari tu ngagai menua empari kiya ke pemulai sida iya ke belaban ngusa tali asa nyelipan suba. Tang lebuh ke nyau begulai enggau sida empari iya nadai kala madah kediri manang lalu bala ke enggau iya pan hari nyin pan nadai ga nusi iya nya tadi manang nemu belian nemu begama apai indah. Nyadi lebuh nya engka nya meda lemai nya pedis endar ka beranak nyu sinu ditudah tuai tadi dia reba nyu kasih iya sereta enda ulih kelalai ke agi meh nya tadi iya ke nyadi manang nya. Au udah nya dia reba lalu minta pua kumbu ari iya kena iya bebungkur. Reba perlu betabur ke leka berau ngetup besi udah nya iya perlu ngeluput kediri. Peda kenu nyugu iya guyat pala tudah reba dibai iya luput nya tadi. Udah ka geguyat nya tadi dia deh reba tu lalu rebah. Meda iya rebah dia Bujang Renggan lalu beguai ngangkat ke iya. Nya baru reba tu lalu ngeleda. Peda kedu nyun nelusur peluh iya baka baru baka ke baru pulai mandi ku jerita. Ahem. Ku Reba sambil murus mua iya. Nama utai iya? Nama utai ke ngachau endu nya? Bisi dipeda dik. Pia ku tudah iya ngansak semak ngagai Reba nya tadi. Nyadi chala sigi lama udah nyabak. Sinu ati meda uchu iya bini empari nya agi ngetatka pemedis iya ke deka ngadaka anak nya tadi. Empari empu nyau baka ke enda bedaya nyau nukung semak indai iya inya dia. Bisi endo uchu nya empai ulih ngadu ngada ke anak iya laban bedau maya iya ada. Nganti tengah hari nampun agi baru iya nyada. Maya nya Keling seduai Kumang ka datai kitu. Bala sida bukai sigi udah ditu magang. Nya kebuah ku ke rebah tadi laban kena seging pandak segatak ba mua pintu nya. Iya enggai dudi meda uchu ke deka pansut nya. Pia ku reba madah ke sida. Ooh enti pia adu ka meh piring kitai wai indai empari. Ni kita ke indu dah. Uji limpang enda lama kita nyendiaka keduran. Baik hari tu nya agi jauh. Ulih alai kita nyendiaka nya. Pia ku Naga bejaku. Aaa udah ninga nya tadi ninga jaku Naga nya dia sida inya sa icha sa sinak sereta enggau indu bukai lalu berengkah deh sida lalu beselimbun nyendiaka rengka piring ke dikena nyambut Keling seduai Kumang ke ka datai. Munyi ku manang reba nya tadi. Laban utai ke rengka piring enda sigi bisi memagang dia tena lama ga sida ke indu nya tadi beribit ke pengawa nya iya perlu tembu. Iya mari nyau deka tengah hari nampun sida iya pen lalu berengkah miring. Sida ke miring nya tadi deruai maya sida ke miring nya pintu bilik sigi tetukang. Sengaja ditukang ke sida iya. Piring ke disedia ke nya tadi nya piring alu dikena ngamat Keling seduai Kumang. Digaga sida lapan kali lapan lalu dibiau ngena manuk biring gerunggang. Sereta naga udah tembu bebiau ngalu ka penatai Keling seduai Kumang. Piring nya tadi lalu dianjung sida ngagai pala tangga lalu bisi mega dibai ke bilik lalu dengkah semak lemai ke gali dia. Tang baru tembu amat utai nya dikereja sida iya dia hari pun lalu ujan nyala. Taja pan maya nya nya tadi benung panas bisa. Tengah hari nampun dah. Nya alai sida serumah sama terekun nadai memunyi. Sama beperening pangan diri sida iya berunding bekeni enda kini penatai keling seduai kumang nya lagi. Nemu ke nya ayan nyerupai nyengenda ka tau ka nadai da peda. Pia ku sagam ati sida nya tadi. Iya ka deka-deka ka sida tak ayan meh. Au bala orang panggau nya dulu ka keling seduai kumang tadi tak ayan nyerupai nyengenda seduai. Nya ka deka ku orang diawak laban sida ka meda gamal kumang seduai keling ke enda dikelandik ka kiti iban. Nya alai enda lama da nya tadi dinga kenu ada baus babi. Bala udok perlu nekus. Nya besirat iku. Sida iya sama enda mengkeretik. Sepi rumah tang berenyut. Nyadi tudah lemai agi mengkang ke kasak ngetat kediri ke deka ngada ke anak inya tadi. Aaa benung sida iya agi aaa nama nya agi betelengu dia tadi dah beperening pangan diri beperening pangan diri nya tadi. Dia sida meda lemai tai jenuh udah nya. Lina lalu enda ke kebut agi. Enda lama udah nya dinga kenu anak iya tak lalu ke kela nyabak udah ada. Anak nya tadi tak baka ke tanggung orang pansut ari indai iya. Nya meh sida nyau terengap meda anak mit ke baru ada nya tadi. Tenyu begantung semak indai iya dia. Tang jari orang ke nanggung anak mit nya tadi nadai da peda. Anak nya meruan nyabak tang enda balat iga semina tak kela-kela aja. Semua sida ke dia tadi nyau baka ke tekangkang tubuh sida ida meda anak nya tadi nyau apung-apung semak indai iya. Peda te lalu pansut selambar pua burak. Manah endar desulam ngena ubung mas. Anak lemai nya tadi lalu baka ke dibalut tauka dibedung orang ngena pua nya tadi lalu dengkah ngimbai indai iya ke duduk ke agi gali dia. Au iya pa lalu enda agi nyabak udah nya. Nya jenuh anak mit nya deh. Semua pengawa ke dikereja nya tadi endang sigi baka ke dikereja jari orang magang tang utai ke nyelai nya tadi iya nya orang ke ngereja nya nadai dep peda. Nadai dep dinga nadai bejaku. Ya. Nyadi enda lama udah nya sepi sida tak asai ke bisi rejat kaki orang mindah ari lemai ke Gali nya tadi lalu pansut ke ruai. Orang lalu merening magang ke ruai. Peda kenu tenyu baka ke penuh ruai sida iya alai bala ular nurun pulai ke tanah kian ke. Iya ke dudi bendar nya siku sawa ke selalu da peda sida iya datai lebuh bulan kembung suba. Iya nya iya ke mesai giling ilas aaa nama nya giling idas tadi dah. Siku mit agi. Kira iya mesai Batang Pinang. Nya meh sida ke ngemata ke nya sama nadai munyi magang. Nadai bejaku seleka, nadai ngeretik. Enda lama udah nya peda lalu lesap ayas. Nadai da peda sida iya agi. Nya meh bala menyadi kaban uhh belayan cherita empari tu. Ngenang pasal penyelai pengada anak iya nya tadi. Lemai ke beranak nya endang ditekan Kumang empu lalu Keling endang bisi dia mega. Anak Empari seduai Lemai nya naka iya penganggam. Iya ga burak sereta sigat. Iya endang udah disumpah Kumang suba. Iya ke madah ke anak Lemai enti iya indu sigi bajik lalu enti iya lelaki sigi sigat. Datai ke tujuh peturun. Pia ku Kumang lebuh Empari ke dikambuh sida iya dipanggau suba. Agi ngan kita cherita nya jauh nya kin ke pun kin nya ti. Kita nemu nyidi nya baru dah lebuh iya ke bulih mayuh macam pengaruh dikangau ke orang ke panggau suba enggau orang ngulu pengawa Sanawari. Nya alai anak Empari nya lalu digaga ke sida iya nama Nading Keling. Laban iya ke diada ke Keling seduai Kumang. Bisi ga cherita bukai ngenang siku agi orang ke benama Nading Keling tadi. Nyadi tu nya Nading Keling siku au anak Dayang Ilam seduai antu ke benama Chabok. Tu siti cherita ga tu enti cherita tu bisi temu aku ila aku nguji mantai ke nya baru awak ka kita ninga ka. Cherita Nading Keling tu ga iya ke diada ka Dayang Ilam ke belaki ditaban ka Antu Gerasi ke benama Chabok nya neh. Aku nguji ngiga ila. Arap nya bisi temu lalu utai nya sebelah teluk dia nemu nyungka aku nya berapa pat utai nya dia. Nya lama mansia nya ila neh. Okay. Nyadi Nading Keling anak Empari seduai Lemai tu endang siku ari tuai ke ti Iban menya ke sama beberita baka apai iya Empari ke bejuluk Tempan Besi. Siku ari kitai mensia ke nyadi berani tampak rita udah ke dikambuh Tutong menya. Au cherita Empari ke bejuluk Tempan Besi enda mudah rugi laban besi ke semia makai tulang, bujang kering umba berani enda mudah rari ke seligi mata berayang. Nelengka kitai naka tu iya. Iya nya apus meh ba tusun iya ke tu dah. Tusun ke 107 tu munyi ku aku madah ka kita dah. Nyadi tampung cherita anak iya Nading Keling enda bisi tang enda ditusi diatu laban cherita nya cherita siti ke ngenang pengawa Nading Keling tu kediri. Keni enda neh. Kada umur tu agi panjai endur ngading cherita Nading Keling nya. Kita pelaba ku entu ka geram ninga cherita nya tau anak empari tu tadi. Nyadi kena ku ngujung ka jaku ba cherita empari tu. Aku minta ampun ngagai kita peninga ku udah enda leju-leju enda badu-badu mending ka cherita tu ari pun suba. Tu nyau ke tusun 107. Reti nya lama kitai udah ninga ke cherita tu aku enda ngitung bulan nya tauka minggu iya ni pengelama nya. Ti bisi jaku ke kasar tauka tajam kini da ninga kita aku. Minta kita anang ngemana ke nya meh. Ambi iya ke beguna lalu buai iya ke jai. Besampi meh kitai ngagai empari seduai anak iya Nading Keling ngambi ke tau nulung tau nyukung kitai semua tampak rita jelai nama lantang senang nguan menua. Pia mega kita ke indu engka kita nya tadi ni kita nemu baru udah belega kini kita nya baru udah uhh ayan kandung kini kita nya tau mega kita besampi deh dalam ati kita din tau ka kita ngayan ka piring ngayan ka ading dia kita nya tadi besampi nya alai engka kita nya ka beguna ka bantu tulung ari lemai nadai salah kita ngayan ka piring mata munyi ku empari ke ngajar sida serumah deh dia kita besampi minta lemai tu datai ngemata kita lebuh maya kita keribat nya nyentuk ngagai anak kita ada ila. Ni nemu engka iya nya tadi mai tuah mai limpah mega ngagai kita. Anak kita nya tau nyadi orang ke menyana dudi hari orang ke beberita enda nemu nama bansa pengawa ke dipegai iya tang kitai sigi minta sida nya tadi enti iya lelaki awak ke tau nyadi raja ke ti iban. Enti iya indu awak ke iya mega tau uhh nunjuk ka indu kitai menua tadi awak ke sida mereti nemu ngereja pengawa baka jari lemai tu suba neh. Ya. Nya alai nya meh jaku aku ke penudi endar ba. Tusun cherita kitai ke penudi endar tu nya 107 ke ditabur ka sekali tu satu ari bulan lima sehari tu nya satu ari bulan lima tu enti nitih ka ba kalenda nya tadi dikumbai orang Labor Day. Au orang ke bekerja enda bekerja nyelai jaku tu orang kerja enda bekerja pia ku iya cuti ba Labor Day tu tadi. Tang nya meh maya kumbit tu nya tadi enda ibuh Labor Day tu. Labor Day meh kitai dasuh orang laban sigi enda dasuh orang pansut keluar. Ya nyadi ka penudi narau kena ku ngeraup jaku aku ba cherita empari tempan besi tu. Kita sama bela udah ninga tiga bengkah cherita ke panjai ditusi aku ngagai kita berengkah ari Bujang Lembau. Nyadi udah nya ditangkan ke Lansam Seruai Julan. Tu nya tadi nyau datai ba cherita Empari. Enti kita beratika cherita tiga bengkah tu endang sigi bisi tuju iya magang. Ukai semina iya nya merindang kita ngenang cherita orang ke dading kitai ba cherita tu ukai pia aja tang mah kitai tadi ngambi pengawa ke dikereja sida. Cherita nama tu ba cherita tiga bengkah tu tadi nyadi ke lalau tenggau ke pengidup kitai lebuh kidup da dunya tu. Nyadi ti kita agi ingat ne cherita Bujang Lembau. Bujang Lembau tu endang sigi antu setengah remaung setengah mensia. Iya nya tadi datai ke dunya laban iya nulung damu ke dipelaban ke bansa Ukit. Udah nya, iya nya tadi lalu jadi enggau Senai. Anak Damu seduai Inya ga. Inya nya nya alai nama Inya tu nya siti ari nama indu dalam cherita ke Iban iya ke asai sepi aku nya nadai salah kita ngangkat ke nya laban bisa nama Inya tu dah. Nya iya nya tadi uhh da taban ke Ngau Padan laban Ngau Padan tu saru ngumbai iya nya Senai. Meda iya nya bajik endar. Udah nya tadi iya nya lalu dambi enggau padan ke bini tang iya enggai. Au tak jadi pia meh seduai nya tadi ku jaku tang taja pia iya nya ujung-ujung nya pengelama nya tadi nya beranak ga nya ke beranak ke bulan. Meda baka nya tadi bala damu bala uchu iya nya besai dua iko dua iko enda tegung seduai kilat nya tadi lalu berunding ngambi ini sida iya pulai ari Batang Mekam nya. Nyentuk ke Bujang Lemau empu enggau ke laban ti Bujang Lemau enda enggau dah sida iya nya enda nemu jalai kian ke. Lalu lebih agi nyu datai din tentu sida enda telaban ke bala Kayan din laban nyin enggau Padan tu sigi orang raja berani maren orang di Batang Mekam din. Nya alai lebuh ke nya tadi terubah iya bebunuh meh sida nyu datai din tadi bebunuh apai indah balat sida iya lebih agi uhh Bala Kayan enggau Padan tadi iya nya bisi tuak iya empu iya ka kumbai iya kelam hitam tadi enda sigi bun nama nya remaung ukai ukai remaung nya bunsu kelam hitam tu tadi endang tuak iya ka antu ke nulung iya nya tadi lalu ari sepiak tu nya Bujang Lembau. Nya alai seduai tu kan nyengala belaban enggau pangan diri nya tadi. Tang lebuh nya utai ke nyelai nadai siku orang parai taja pan keterubah iya orang nya tadi mayuh bakal patah tis patah macam-macam merinsa belaban enggau pangan diri nyentuk ke rumah enggau padan peruntuh jamah sida Bujang Lembau. Tang udah nya utai nya diadu diangkat ke baru nyau manah agi ari ke asal suba. Udah nya tadi baru Bujang Lembau bejaku madah ka penyaru entara ke Iban enggau Kayan tu enda patut nyadi. Ha ditu iya bisi guna. Laban enggau nitih ka dipadah ke Bujang Lembau dia iya ngasuh enggau padan seduai damu tu tadi berati ka buk ba punjung pala seduai iya ba bebun aji seduai dia. Dia seduai sama bisi buk nya tak burak dia kira ka sepemecah ku orang. Buk seduai empu enda nemu diri bisi buk burak dia buban nya dia tadi tak betugung manah. Ha nya men tanda iya ku Bujang Lembau. Kiti Iban enggau Kayan tu munya ukai orang bukai. Endang saum getah saum tanah au saum uhh ai saum pemandi munyi ku iya enda sigi suku juru sigi sama. Nya kebuah iya nya tadi lalu ngajar Iban enggau Kayan enggau orang ulu badu agi belaya laban kitai tu ukai orang bukai. diri menyadi kaban belayan. Nya pemanah cherita tu ba senentang tu dah. Berengkah ari nya tadi dia deh kitai Iban nyau nyau nadai ukai ga ngalan nadai jarang dah. Jarang iya kena nemu cherita tu tadi agi meh iya betempuh sebelah babas bebunuh pangan diri tang iya ke nemu tu tadi nyau badu deh nya. Udah ninga ajar Bujang Lembau tu tadi. Laban ne enda dasuh iya belaya agi ukai ira bukai jaku aja ke bisi enda sama tang bisi sebaka seleka dua. Haa nya pemanah iya cherita Bujang Lembau tu tadi. Lalu pulai ngagai cherita Lansam enggau Julan mega kita ninga iya Iban kelia sigi bebunuh bebunsuh enggau aaa bansa sida aaa. Bansa sida ingat kita sapa nama iya tadi Beketan. Au bansa sida Beketan kadang kadang ti nya tau silap ari pengingat aku nya mah umur nyu tuai da ku nya ku iya. Menya kiti Iban mega baka cherita nyin tadi sigi bemunsuh enggau bala Beketan. Nya kebuah Beketan tadi nyu rari lama agi ke atas agi ke ulu agi ke ulu agi dansa ke bala Iban munya. uhh Tang nyau ke lama lama udah nya tadi udah bekau lansam tu ke jadi enggau julan dia deh pengawa ke ti Iban pen enggau bansa Beketan lalu bisi tendur enda agi bemunsuh baka ke suba nyentuk ke bala Beketan tu tadi lalu pindah ngagai menua Iban ngagai Lubok Numpu sida iya lalu begulai enggau bansa Iban dia laban ne. Sida iya nyu ninggal ke menua lama sida iya di Bukit Batu din. Ari nya sida iya nyu nyadi sebut nyadi ban diatu jarang jangka aku aku bedau tetemu ke siku bansa Beketan iya ke tulin ne. Sida nya bisi iya ke bendar tang meh nyu betampil nyu beringap meh keti Iban sida iya nyu enda ngena nama nya nama asal sida iya. Nyu nama Iban magang-magang bejaku pun jaku Iban nadai jaku Beketan agi ditu. Nya meh pemanah iya. Enti nyema Iya nya tadi, Julan enggau Lansam tu enda jadi enggau pangan diri. Baka nya ga agi meh kitai tu bebunuh kelia. Tang laban sida ke nyau bebanchak uhh bebaik ba sebengkah pun tapang nya tadi din ba bukit entara menua kitai tu enggau menua sepiak nyin ba Genting Kopi nya tadi dia deh pengawa kitai Iban munya enggau Ketan lalu Tau disebut kitai nya nyau enda nyengala tak baka ke dulu kitai tu enda sigi mungkal ngayau bansa Beketan. Ngasih tudah kiti Iban pun baka nya mega mayuh mega kitai tu rarah laban ne bansa Beketan lebih agi sida ke bejalai sebelah kampung ngiga pengawa. Okay nya pemanah iya cherita Lansam enggau Julan tu tadi. Lalu pulai ngagai cherita ke baru udah dinga kita tu cherita Empari tu. Mayuh utai ditu. Utai ke tau dikingat ka kitai Iban ke rebak dudi tu. Au kesatu ne tadi kitai ninga ne ari perangai tauka karekta ku orang. Siku orang ke benama Meregi nya orang ke bejaku nemu batak asur nya kebuah iya bisi ensumar ula mulai laban pia iya nyebut pia agi tau enda nyadi jaku iya nya tadi. Nyau nyu tuai tudah meregi lalu diganti anak iya ke benama Jembu. Kita ninga pengerangkai jaku Jembu lebih agi iya ke muru inya tu tadi laban inya tu ditemu sida betubuh bisi tauka ngandung sapa lelaki ke beleman enggau iya. Laban ke bendar ne Jembu iya ke ka amat jadi enggau inya tu suba. Udah inya ke parai laki nya gamal inya tu sigi bajik. Baka inya. Bini Bujang Lemau nya mih ka inya nya jangka ka aku nya. Tang deh inya tu enda sigi enggai laban iya udah bisi mimpi enda dasuh laki iya jadi enggau jembu laki ke parai nya. Nya alai enggai bendar jembu tu ngulih ke iya tang iya sigi enggai. Entuk ke nya deh sumpah deh buru jembu tu pulai ari pelabuh sida iya tadi. Seduai menyadi iya ke benama Icha ne lalu betunggal enggau nama Sinak. Laban Sinak tu nanah ke inya seduai Icha. Lalu terus ne buru jembu ai eh pak ngerangkai jaku jembu tu nya. Kai meh main jaku iya dah ti kita agi ingat. Rari tu deh inya tu tadi nyau ke lama iya nya ke rari betupi enggau siku ukui ke benama Sengkalan. Ukui iya nya tadi ke bebali nyadi mensia. Anak Bujang Kalung Kelapung iku. Buban pengerinan babi bindu. Endang sigi raja udok di dunya kitai tu mega nya kini enda nemu. Nya lebuh jadi enggau nya tadi uhh. Bujang Renggan tu endang sigi iya agi nyadi ukui ah maya nya setengah ukui setengah mensia ga. Nya ke ngada ke Empari. Nya ko nya. Empari penyu besai Bujang uhh Renggan tu tadi penyu ke lama udah iya ke lebuh inya nya nyau setuju nyau ka nyium iya lebuh seduai ke kediri ne tadi nya baru iya nya amat amat bebali nyadi mensia. Nya pun cherita iya. Empari pan besai da nya iya nya tadi lalu ngaluska menua laban kiti Iban maya nya suba balat endar bebunuh enggau munsuh di sepiak nyin. Ka penda disebut ditu nya diatu nadai mega iya tu. Enda nemu pengelama cherita tu dah tang suba kitai tu nya sigi. Enda ngam munyi ku jaku orang diatu dah enggau bansa kantu tu suba. Sida enggai meda kitai, kitai enggai meda sida iya. Nya alai sama berebut. Kitai tu ngerampas pangan diri, bebunuh ngelaban pangan diri. Kitai Iban taja kitai berani tang bisi maya kitai alah. Ba cherita tu dah bala ba menua ke ngelingi menua ke endur meregi tauka jembu tu tadi nyentuk ke bala Iban nyenunduk magang lalu dambi uhh nyelipan serai tali tu ke ulun sida iya. Nya alai nyau besai empari tu tadi empari tu ke ngaluska menua lalu ngambi sida nya. Kita ingat ka bala Sarebak tu dah 12 iku sida nya tadi dambi pulai ari menua nyelipan din laban sida nya nyadi ulun orang din. Nya alai nya ka dirampas uhh empari tu tadi enggau bala iya asa iluk asa selanjat enggau orang bukai iya asa nuga meh nya tadi sama bela enggau kin ba mega. Nya kebuah reba enggau bala iya enggau sida chala nya tadi lalu diau da bai empari begulai enggau iya laban sida ai nadai orang da sebedau maya nya suba sida ke diau kediri ba menua ke nadai temu orang. Iya ke udah digaga Bujang Kalong tu nadai siku orang nemu dini menua nya. Iya semak dia nya. Semak menua sida jembu dia. Tang menda temu enti lebuh orang ngiga iya tadi. Iya nya alai begulai dia meh sida iya. Nyadi kitai sama bela nemu dah empari tu iya nya tekuyang endar iya enggau anak jembu. Au ke benama Samban nya tadi. Samban ke memelan ne baka panchar bulan mandang dara bajik ke dikelandik kaban bujang. Nya ku sumber Samban ti semua bajik indu nya. Ka amat tudah empari tu ka iya enda sigi deka dambi ke bini tang enda meh mukai iya nya lalu bemimpi betemu enggau Keling. Oh anang sano anang ngambi nya dih nindu ku tau ambi ke bini iya ke lebih agi menyana lebih agi bajik lebih agi manah ari Samban nya pia ku Keling madah. Berengkah ari nya tadi nya pejalai iya lalu berengkah nuju menua kena temu tunga dini endur. Indu ke benama Lemai nya ke dipeda iya dalam mimpi amat bagia. Jauh bagia ari Samban dipeda iya dalam mimpi. Nyau kepuas iya ke bitau-bitau segau-segau ba kampung puang nyau rembus ba menua endu dara Sunta enggau endu dara Sunti nya orang ke meri iya baju. Dikena iya nya tadi belaban enggau Radin ti nya laban iya nemu bebali naka penyai-nyai lalu nama iya penyu nyadi. Ingat ka nama iya? Aki Selumbung. Aki Selumbung ke bejuluk Remang Nyerapung Nengkilung Padung Indu Dara. Selumbah bedengah mudah pintu kuta. Ensumar empari lebuh iya ngena baju nya tadi. Mayuh utai dalaban iya dia, utai penyai dia ke dikereja iya nya pulai badas. Kesatu. Uhh kita ninga bala sauyu lima pintu endang sigi enda tau begulai enggau kunchit kemali tadi kumbai orang kampar orang layar ku iya kita nya semadi apai ku suba ka nerima kita enda pia nadai kita nya begulai enggau kami kita ke jai kita kena nadai tuah nadai limpah nadai pendiau kita ke jugau nya pia ko kunchit kemali tu tadi nganu sida uyu lima pintu sida kanyan enggau sida bukai nya dia tadi. Naka penyai ti ngereja pengawa orang nya kediri. Sida iya kediri. Rumah 43 pintu pemanjai. Tak kediri meh sida nya suba. Nasit deh lebuh anu tu nya nama nya tadi empari ke ngerembus kediri udah ngejang ke menua anu dara sunti enggau dara sunta tak datai ba dandang umai sida uyu maya nya. Tak baka ke dibai orang kiya. Jalai berengkah ari nya cherita iya tu lalu berengkah meh lalu dibai orang. uhh datai da rumah datai rumah begulai enggau orang nya nya baru iya nemu penyai kunchit kemali tu tadi. Tang kunchit kemali tu ka bisi anak dara siku. Iya ke benama Lemai nya tadi ke dasuh Keling ambi iya ke bini. Ninga kita cherita ida mayuh macham cherita ke dikereja Empari lebuh nya. Utai ke nyelai baka kereja ajih mih ku kitai laban iya kena udah diru Keling ke anak iya. Nya alai ari nya iya nya nemu ngereja utai ke nyelai-nyelai. Tak ni ku iya dalam ati iya din kitai ninga iya deh merinsa Empari tu lebuh maya nya. Terubah iya iya merinsa laban beduduk ari ulah enggau pengawa Kunchit Kemali ke empu lemai nya tadi. Kedua iya tu tadi ngelaban bala tir. Nyadi bala tir tu nya bansa aaa Mualang di menua nyin. Sigi raja Mualang di menua nyin bala kiti Iban ke berimbai menua enggau iya sigi udah dikontrol iya magang. Orang nunduk nyentuk ke bala Kayan nyentuk ke bala aaa bukai bala Maloh bisi magang dambi iya. Nadai enda nunduk ke iya ke orang maya nya suba. Iya nya alai pir tu ke ka jadi enggau lemai tu tadi uhh laban iya nya kurang lebih serambau enggau empari ke iya tang iya nya. Tuai agi ga ari empari tadi. Iya tu bisi tua betua ke jugam ke benama Luak Lungkam meh tadi. Iya. Bendar iya belaban enggau tir enggau bala iya. Tang bisi ga dua iku orang siku ke Iban enggau siku bansa Memaluh tadi ke benama Timbau lalu siku ke ti Iban nya tadi seduai tu sama bisi penemu ke nyelai ga kena ngelaban. Nyelai ari nya tadi da kitai ninga ke bendar sida iya bebunuh semua enti nadai empari lalu bisi mega deh tulung apai iya Keling latai ari Panggau sigi nadai penyadi sida Kunchit Kemali nya tadi. Au nyudah lah cherita tu ditetak kitai pekenya meh nyudah lah ti ari tadi nyu ditangkap nyu dipasung orang dunya tadi sida iya pun nyu dasuh orang dukum orang dasuh ngaga rumah ke udah runtuh jai lebuh maya sida ke bebunuh yen tadi nyu digaga bala sida ti magang-magang nyu manah baru deh rumah Kunchit Kemali utai ke jai utai ke buruk semua diganti re magang-magang nyu baka ke pindah ngagai rumah baru sida udah nya nya. Nya alai udah nya tadi udah semua sida iya nyau tembu pengawa nya baru keling sedai kumang datai lalu ngajar. Ngajar kiti Iban iya ke diau menua nya enggau tir. Baka iya ke ngajar uhh nama tadi damu enggau nyin tadi meh iya nya enggau padan nya tadi. Enda ngasuh belaya agi. Tang siti agi jaku iya ke manah endar. Enda ngasuh kitai mensia kelalu tinggi perangai jaku kelalu jai enggai meda orang ngemaruh ke orang ngumbai diri empu aja kering sigat kaya raja orang bukai nya jai magang enda setipak enggau iya kampar layar pia ku iya nganu orang bukai lebih agi sida lima pintu sida uyu nya tadi. Ditu keling balat endar ngajar. Pia mega iya nya tadi madah ke tir nuan. Anang enda pigi ga nuan nguji ke kuasa nuan. Nadai jalai nuan ngereja utai nya enti nuan nya enggau ati ke jai ka nguasa orang. Nemu bala kita sigi enda mayuh. Pia deh ku jaku Keling tu tadi madah ke tir. Alai bekau udah bekau nya tadi nadai bansa orang bukai ditu ti kitai meda da sepiak nyin kitai Iban enda sigi kering enda sigi gagah enda sigi berani di menua nyin. Ukai kitai enda nemu rita sida nyin entuk ke diatu. Aku tu bisi udah ampit dua tiga kali meda gaya pendiau kitai Iban ikena sigi asal aki ini kitai munya uhh sebedau bala aki ini kitai ke pindah ari menua nyin ngagai menua kitai tu. Ya. Aki kami damu enam uhh 14 rak ari tubuh aku tu pan angkat ari Batang Kanyau ari menua ke dikumbai Emperan Rusa ba ulu Sungai Piang di Batang Kanyau. Ya. Baka nya aku cherita tu dah uhh bala mayuh aku tunjuk kutap-kutap bejaku da dinga kita tang aku arap ka kita nya tadi munyi ku aku ngambi nama utai ke diguna kita ba mayuh bengkah cherita. Nyadi cherita kitai tu apus 107 ba hari bulan ke sekali tu satu hari bulan lima taun 2021 2021. Nyadi kini penunga kitai udah tu aku udah madah ngan kita ba tusun ti ke dulu agi hari tu laban uhh aku bisi udah berandau enggau uhh tuai rumah kitai lalu awak ke iya meh nesau kita mayuh bekeni ku gaya. utai ke dipesetuju ke ari penemu iya. Nyadi aku tu munyi ku aku sinu ku aku ninga orang nya bangat kelalu mayuh dah uhh minta kasih minta kasih anu banang badu deh anang rari deh pajak ke dia meh nangka ke ulih andi nya enda kami nyengala ka minta utai nya mayuh asal deh ulih becerita ke kami merindang kami ngena cerita pengingat tuai. Pia ku sida madah nyentuk ke dua iku uhh pengari tuai ke ti ban pengulu dua iku. Madah ngaku. Anang sekali-kali badu sanu. Anang mending ke jaku orang kena manah iya ke complain nuan ngelama tu. Iya sigi baka nya orang enda nemu ngereja pengawa sigi complain orang ke nemu iya. Pia ku seduai nya tadi manah ke jaku seduai nya. Nya alai ka beperansang mimit ga aku tang kebuah aku tu tadi bisi ka ngundur kediri bisi ka ngetu baka kiti ngema utai nyau lelak. Nya meh laban nyu ngasai kediri tubuh tu nyu ira ringkuh au nyu dapat Nyu enda dapat bejalai baka ke munya lebuh ke agi bujang biak enti suba mih ku nama agi ne au tak kini baik kita sema jaku. Ulih meh jalai ari nya tadi aku minta ampun minta kasih au udah tu nya aku agi nguji nampung tu begulai enggau kita nyentuk ngagai uhh ujung bulan enam kini au enti aku nya agi ulih angkat aku arap diri ulih angkat agi ulih gerai. Begulai enggau kita becherita ba awak program tu ok. Aku ngajih uhh ukai ngajih besampi ka kita uhh tu bisi jaku salah mimit jaku kitai ditu. Kitai nadai kuasa ngajih ke orang. Orang ke tau ajih tu iya nya semina petara ku. Orang panggau amat sigi tau ajih tang ukai semua uhh. Sida bukai da kelimpah ari sida Keling sebilik. Laban tinchin pengajih ba bilik Keling tu kumang orang ngibun iya tinchin pengajih nya tadi. Tang lebuh maya iya sida sebilik ka nurun baka ambi ke banding ti Keling ka bejalai anak seduai ke benama Mabong Telajan tu ka mindah aaa sigi desuak ka indai sida iya kumang nya tinchin pengajih nya dikena sida iya bejalai. Nya aja orang ba cherita ke ti Iban ka tau ajih. Nya alai kitai sengapa tu deh. Anang saro kita lebuh maya kita bejaku aku ngajih ke dianu ngajih ke dianu. Nadai enda ulih kitai ngajih ke orang. Orang sida tu tadi ngajih ka kitai gerai nyamai ulih ti baka orang kena sigi tau ajih. Semina jaku kitai aku besampi uhh arap ke nuan gerai nyamai lantang senang. Au kaya raja nya jaku kitai. Kitai besampi, besampi ngagai Petara. Nya jaku kitai ukai ngajih ke orang. Salah jaku ngajih tu laban kitai nya nyuka ngelampat mua orang ke tau ajih. Kitai enda enda tau ajih kitai. Ya. Ingat ke jaku tu. Alai ke sekali tu mupuk ku ba pengujung cherita Empari Tempan Besi kitai ke sekali tu. Alai pia mega aku arap kediri nya. Kitai tu sama bela besampi ngagai empari seruai bini iya lemai awak ke tau nilik tau merening nginching kitai ngemata nyaga kitai tau meri kitai tuah limpah tau meri kitai nya senang pengelantang duit ringgit ke diguna kitai idup da dunya tu lalu ke beguna endar ditu nya awak ke nyaga ngemata kitai ngelindung uhh nyukung kitai ari penyakit covid 19. Awak ka penyakit tu enda datai ba kitai. Iya tau tepawah da bai ribut ka bukai ke. Nya utai da sampi ka kitai deh awak ka sida iya ngemata ka kitai ngelindung ngena payung nyaga kitai semua neh. Au nya aja. Terima kasih mayuh mayuh ngagai kita nyadi cherita ke nangkan ke tu nya au enti nyema aku nya enda sempat nitih ke gaya schedule cherita kitai tu inya hari dua, hari empat, hari enam enggau hari minggu. Aku nya minta ampun meh engka aku tau madah ke tuai rumah kitai endur aku nya ngiga bekupas ke utai ke sebelah teluk nya munyi ku aku laban utai nya bedau da peda bedau da perati ku aku ni bagi cherita ke kena aku merindang kita nangkan ke tu. Mupuk aku, ku meri selamat gawai teka datai enda lama da sebulan da agi taja pa kitai nya enda dasuh ira begawai ngena chara besai nya meh sama. Bejimat meh kitai munyi ku jaku orang diatu bati ati ku jaku Melayu bejimat ku jaku kitai Iban lebuh maya kitai ke ngintu tu laban kitai tu mar kitai tu. Nama udah ka rami endang sigi enda ulih tagang ngereja pengawa. Nadai ngira SOP agi MCO lebuh maya nya. Tang nya meh. Aku ngasuh kita nya tadi ingat ka MCO enggau SOP tu anang enda kita berati ke nya au. Ok panjai enda jaku aku nama bejaku bagi orang mayuh enda sigi ke nya enda nemu apus jaku tu tepansut pansut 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 ka endar. Tang taja pia aku enggai enda nyekat diri empu ke sekali tu lalu ba tusun jerita empari tu 107 tembu ka sehari tu satu hari bulan lima taun 2021. Okey mupuk aku selamat gerai nyamai gayu guru ngagai semua kita ba RRPK Ruai Rumah Panjai ba YouTube kitai tu. Terima kasih ngagai tuai rumah enggau bala sida admin ke udah ngadu ka pengawa tu. Lalu pia mega aku mega meri besai terima kasih ngagai pemanah pementas penyiru ati kita ke udah bisi nyelit ke utai sesen dua ngagai aku kena kita madah ka Ngaga ati kita, terima kasih mayuh-mayuh Petara aja nemu malas pemanah budi lalu meri berekat ngagai kita. Nya aja. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini endang lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai. Betungkat.